Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Translation from English to Rohingya language. Añára Rohingya language or zubanor mazé saiyóndiri eight part of speech hoóde ín dase dui part giyé goi, aijja tin part or soleddiriya. Tóile saibar agottú dase Facebook or page o follow goriba, YouTube or channel o dase subscribe gori diba. Tóile onora hár ekkán dase ek part ek part indi sai fariba. Saile cúru gori. Common noun, a noun that is used, zibá niki noun use gore, show daháibolla, a person, ze hono ekzon ók, or thing, hono ekkán sis ók, of the same class ók, ze ek dhoilla ók, kind is called a common noun. Íbare common noun buli hoiyóre dase foriso fa za. Remark or mazé saiyum de, ótbonti zibá niki einla hoiyóre ót gore diriya. Common noun always start with a small letter. Hámica bole mani small letter loiyóre dase mani cúru óiba. Tóile híbare ki buli hoó? Common noun buli hoiyóre foriso fa za. Tóile saibar agottú dase channel o subscribe gori diba ar Facebook or óile dase follow gori diba. Hár ekkán dase video dase onora há sai fán. Tóile uggúa uggúa share gori diba. Tóile abar sai example or mazé saiyum de onora sóiya. Survivor hoile dase mosibotottú bason. Perpetrator hoile dase hosúri goróiya hosúrbon. Judge hoile dase mani judge ók goi tanatani gorón einla. Bystander hoile de eéñte tiyai sai tákon. Onlooker hoile dase eéñte soón. Culprit mani dase hosúrbon. Crusader hoile dase mani agor zobanar mazé ase, zole mariyóre dase mani sáñza de de héinla ar iya. Archer hoile dase tirbas, tir maroiya. Facilitator hoile nize yó cíkon, ar zone yó cíkon. People hoile dase manúic. Sentence sai abar ek number one, he didn't consult with me this atrocious issue. Issue consult duniyan ki óibo? Noun óibo. इसका कोई भी मामला हमसे समझौता नहीं किया है. Mani hítar ze hono mamla, atrocious hoóde yián súkca mamla ar iya, ín hono mocora, solla mocora no goré hoóde ítar loi. Tóile duiyán noun óibo de eriyare. Dui nombor mazé ende I take a building, noun yián, building hoóde yián. Action for the coming day, aiyédde dinolla muúntu. मैंने आने वाले दिन के लिए एक building किराए पर लिया हूँ. Muúntu aiyédde dinolla dase ekkán building loiyé hoódde, nuaçedde kuta foitte de tollai. Tóile abar saiyum de tin nombor mazé, she has accepted affection, he is a weak man. Íba uggúa dase komzur de yián dase íbaye mani loiyé. Weak hoóde yián dase, affection hoóde yián duniyan ki óibo? Noun óibo. इसने मान लिया है वो कमज़ोर आदमी है. Mani híbaye mani loiyé hoódde eriya. Tóile abar sair nombor mazé saiyum de. Tóile sair nombor sai, you have better stop it catching people in the violet. People hoóde yián dase ki óibo? Noun óibo. आपने कभी रोका है बेकसूर लोगों को पकड़ कर रही है कुली में? Bekosúri maincóre dase kulilla dóri feladde hínore honodin tiya garaiyón né? No tiya gara. Tóile ebar saiyum de, fañs nombor saiyum de ebar, I was feeling my father for a long time because I need a lot of money. Money hoóde yián dase ki óibo? Noun óibo, buijjó né? मैं अपने बाप को बहुत दिनों से मना रहा हूँ क्योंकि मुझे पैसे की बहुत ज़रूरत है. Híte bóle bafore manadde thiañlla bóli, mani bicí thiañ zorurot bóli hítattún, hétallai bafore manane hoódde. Te bái ain onora video onoráttu keén laiggé honíbar, video zodi bála lage de óile dase YouTube channel, Kutin Cuye nam zibá niki asé yían dase channel subscribe gorí diba, bell icon all gorí diba. Facebook or page ot zodi foódde óile dase onora AK Ayub íbar dase follow gorí diba, ar page or dase mani share gorí diba. Assalamu alaikum.